Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Mazal yettkemmil lehdur ɣef temlilit n JSK akked Ɛin Mlila i yeffɣen, akken teẓram, iswi ar wayeḍ. Imferǧen n JSK, ɣas akken qqaren-d ulac fell-as, imi tarbaɛt n JSK attan deg ubrid n lebni, abrid iṣeḥḥan, meɛna ḍemɛen akka akken di Tizi Wezzu, ilaq tura ad trebbeḥ timlilin-ines i d-yeggran. Azul, lɛeslama, aniwa? Anwa i d-isawlen? Takfarinas si Montréal, Dda Muḥend. Takfarinas si Montréal, lɛeslama. Ça va, vous allez bien dinna? Ah, ça va, ah, ça va, aql-aɣ mazal-aɣ udfel, mais ça va. Yeswa tabernus-is, mais ça va. Nekni attan d 8:30 deg yiḍ. Acḥal kunwi dinna ɣur-wen? Dagi atan 2:30. Dagi tni atan tewwḍeḍ ɣef 4:30. Dda Muḥend. Voilà. 4:30 ṣṣbeḥ. Ay, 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 semmeḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic, c'est pas grave. Maɛlic. Akka, nekkini leḥḥuɣ s l'horaire-inu kan. Ass-a tura ɛǧik ara Dda Muḥend. Maɛlic. Ufiɣ-d axaṭer un appel neɣ amek daɣen. Amek, ça va dinna? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. La JSK tqeɛneɣ ciṭṭaḥ. Maɛlic, ça, bien sûr. Imenɛ-aɣ Rebbi imi d-égalisin. Akka, parce que teqqaren la bezzaf, normalement, ar nerbeḥ, ad hedren. Bien sûr, d ṣṣeḥ. Xaṭer, c'est des regrets, tura, c'est tout ce qu'il y a. On n'a pas le choix de gagner à l'extérieur, il faut gagner à l'intérieur, il faut, parce que ça va commencer les coulisses, les coulisses. Twalaḍ tura ama rebḥen contre, ama rebḥen les matchs-nni contre Qsenṭina, ama rebḥen wakini, ti aql-aɣ d l'USMA, presque kif kif. Ur tt-lḥaqen ara, ad d-awin tiyibu, ur tt-lḥaqen ara, lukan nerbeḥ akk les matchs-nni. Eh oui, maɛlic. D waki le football, obligé, ad trebḥeḍ, ad txesreḍ, c'est comme ça, hein. Mais donc, il faut, ils ont pas le droit à l'erreur, surtout stade-nneɣ. Oui, oui. Yessawra, trebḥeḍ Belɛebbas, après stade ad tkuli. D ṣṣeḥ, ilaq ad sferḥen imferǧen dakini surtout. Nekni s Leqbayel, kif ya Dda Muḥend. Ah, oui, oui. Ma tecṭeḥ terbeḥ, yetteffeɣ leɛqel, ẓer amek. Non, non, ils sont capables, hein, ils sont capables de gagner kullec, mais ttṛatin, ttṛatin, a xuya, mi ara awḍen les buts, ad s-tiniḍ anwi iɛezzmen ɣef les buts-nni. Ixuṣṣ yiwen am Ǧamal Mellal, yiwen am Bergiga. Eh oui, eh oui, ten-id-yerren. Double détente ɣef yiman-ik. Eh oui, eh oui, ten-id-yerren, neɣ ad d-yerr yiwen Baylac, neɣ Bouiche, neɣ, voilà. Ya, ya, Allah, Allah. Ah, les anciens, ouais, Dali, Baylac, Dali Rachid, ouais, ouais. Eh, Dali Rachid, ah, oui, oui, eh, oui. Ah, ouais, c'est ça, oui, ixuṣṣ, parce que xaṭer tura. Ça va commencer, ça, demain, ça va commencer les coulisses, les coulisses, l'USMA, les coulisses, ouais. Mu nerbeḥ ara stade-nneɣ, dayen, iwɛer leḥsab-is, parce que xaṭer tura commencer les coulisses, ad les matchs, ad nuzen les matchs. Ur ttadder ara kan, asma, asma, asma. Après, c'est la ray. I leɛnaya-k ur ttadder ara des partis particuliers, neɣ des noms, il faut éviter. Maɛlic, neẓra les pratiques qu'ils existent. Ah non, non, c'est correct, ur ttadder ara, mais juste que. Akka, de toute façon, tamurt-nni tettili, mais c'est pas grave. Deg Rebbi tessawel, tessawel kra, peut-être ad texser, ad terbeḥ, contre Paradou. Akka Paradou, hein. Bien sûr. L'USMA texser. Inu qwan imferǧen JSK deg winat Bab Lwad akk, ad ruḥ ar Buluɣin, ad ruḥen, ilaq ad ruḥen. Akka. Inu même les ad ruḥen. Ad ruḥen syaki, ad ruḥen partout. Alger, ad ruḥen akk, ad nzan match. Voilà. Oui, même ṣḥab l'USMA ad ruḥen, hein. Ad ruḥen supporter le Paradou, hein. Ad ruḥen supporter Paradou, ma ad tewren vive JSK. Wa le problème. Non, mais Leqbayel dinna. L'USMA d Leqbayel, normal. Qqaren xawa xawa, non? Eh, bien sûr, tura keččini, U tineggura-yakini, nekkni lfutbol, zik, c'est vrai, zik, limer ad d-ruḥen, neɣ ad nruḥ nekkni ɣer les stades nniḍen, cfiɣ ruḥeɣ ɣer Lḥerrac, wala ar qqimeɣ d ṣṣḥab Lḥerrac. Qqimeɣ d ṣṣḥab Lḥerrac, supporter JSK. Wala ar supporter JSK, c'est vrai, yella yiwen umeddakel-iw n Lḥerrac, yid-i, mais ssnen-t diɣen, anda akkenni, wala ar ttɛeggiḍeɣ vive JSK, akka. Yernu ulac udiliwen. J'ai quand même, Leqbayel, la majorité, c'est des Kabyles, hein. À 20 août, CRB, ad truḥeḍ ɣer Bologhine, ad truḥeḍ, c'est la majorité, Leqbayel, normalement, y a pas de problème. Eh, normalement. Ungaru-agi kan, texṣer ciṭṭaḥ ṭṭbiɛa, parce que xaṭer, c'est des générations. Kima wala-nsen, c'est la JSK, mais après, ḍewren-tt Mouloudia, ḍewren-tt Bisma, ḍewren-tt akk, mais zik-nni, normalement, mais zik-nni mazal. Normalement, le football ad yessemlal imdanen. Ad yessemlal imdanen. Tfehmeḍ amek? C'est l'esprit sportif. Normalement, ad ttemlilen les supporters, ad supportin l'équipe akk, yerna ad qqimen akkenni normal. Ad qeṣṣren, xlaṣ. C'est une partie de plaisir. Voilà. C'est une partie de plaisir. Normalement, ad qeṣṣren, tout ça. Nekkni ttarran-tt d taɛdawit. Mačči kif kif, mačči am dagi, Canada, neɣ en Europe, tout ça. Ilaq, parce que, ilaq ḥedd iberdan, ilaq ḥedd iberdan. Il y a une différence, parce que asmi d-nekker nekkni di lgerrat, hein, c'est des guerres, hein. Ouais, ouais. Hein ? Alors, c'est pas facile de, bac ad uɣal, c'est une partie de plaisir, mais c'est une partie de, non, c'est pas évident, là, c'est pas évident. Atan nessaweḍ 6 dqayeq, hein. Ok, Dda Muḥ. La, nefqeɛ ciṭṭaḥ, mais maɛlic. Ssawal, ssawal. Uɣal-d azekka, ini-d, ferreɣ-d ul-ik, y a pas de problème. I, akka, ilaq ad d-neqqar. Voilà. Ok, ok, Dda Muḥ, aya, uɣal-d azekka ma tebɣiḍ. Aya. Bonne soirée. Bonne soirée, a weltma. Ṣaḥa. Ɛla xir. Azul, lɛeslama-k, aniwa d-isawlen? Donc, Hamid Lounassi, c'est Termiti, mais sawleɣ si Montréal. Ben, lɛeslama-k a Hamid. Donc, siwleɣ-d, oui, f lmatch-nni-agi ɣef JSK. Oui, oui. Donc, normalement, ilaq ad neqqim di le projet. Oui. Ma yella, ilaq ara, wara Rebbi, à chaque fois, nxeddem cwiya la pression i JSK, nxeddem des cas, des faux pas. Oui, oui, oui. Nekkini, c'est lɛeqliya, u ilaq les supporters, ilaq ad nili akk derrière la JSK. Oui. Ilaq ad nesɛu une équipe d'avenir. C'est pour constituer une équipe. Déjà, ma nerbeḥ-d l'équipe, c'est à la fin de l'année, oui, oui, wagi d lfayda-nneɣ. Donc, à ton avis, si j'ai bien compris, normalement, ticki ara texdem akka match nul, un match nul, amer yella le public, amer yella le public, il faut que le public, les supporters, il faut qu'ils applaudissent la JSK, quel que soit. C'est sûr, ilaq. Tura, yeɛni, c'est un cas isolé. Yiwen i d-iḍeggren la fumigène, ur tezmireḍ ad tcontrôliḍ tout le monde. Oui, oui. Mais lukan d lebɣi, ilaq ad nḥader ɣef annect-agi. Ilaq leḥder. Ma walan yiwen ixdem akka, il faut le dénoncer, neɣ il faut, ilaq une réaction. Akka, bac lɛibad ad ḥadren. Ilaq, ma yella wwin-tt le meilleur public de la saison, c'est que ilaq ad démontrer belli que le public, on a mérité acu newwi. Absolument. Ur ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi-d, nekkni tella une tradition, une tradition depuis le début du championnat, et le stade, le 1er novembre, imi ara ifak le match, ticki ara terbeḥ la JSK, les joueurs-nni ttruḥun ar le virage, ttruḥun diɣenni ar la tribune nniḍen, les gradins, anda ils saluent le public, ils les applaudissent, c'est une tradition. Mais ticki ara texdem match nul, il faut au moins, il faut, à mon avis, hein, c'est un avis que je donne, même texdem un nul, malgré la déception, il faut les applaudir. C'est ça. Oui, c'est sûr. Ilaq, voilà. Iwala Rebbi xedmen-tt, à chaque fois xedmen-tt, mais tagi, nekk ad yeḍran akkagi, lukan yella le public, hat ur txeddem ara match nul akka dayen. Oui, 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 absolument. Le public, quand même, yettɛawan aṭas les joueurs. Absolument. Nekkini, ça veut dire, mi d-nniɣ, ilaq ad nruḥ s ttawil, ma tassuré le maintien, ayen i d-yusan akk merḥba. Oui. Sinon, l'objectif-nneɣ ad nerbeḥ l'équipe. Mais l'année prochaine, ad nelɛeb, la saison prochaine, ad nelɛeb les compétitions africaines. Absolument. Ilaq ad nɛi une bonne équipe quand même. Absolument. Ah oui. Donc, bac ad nɛi une bonne équipe, il faut travailler. Ouais. Mass Mellal, cikkeɣ, pour l'attaque, balak ilaq ad yawi, l'équipe-agi telha, ad yawi un attaquant expérimenté, ça va soulager cwiya l'équipe. Ça va aider, absolument. Normalement, c'est ça. Mais quand tu vois les jeunes, yeɛǧeb-iyi lḥal, amek i leɛben, amek i ttcirkulin le ballon. La, ils sont combatifs, hein, ils sont combatifs. Une équipe am Mlila, mačči d tiyita fell-as. Oui. Tusa-d leɛben 11 snin, la défense, c'est pas facile. Ah oui, oui. Ils n'ont pas, nniɣ-t-id deg winat, les précédentes émissions, nniɣ-as, ils n'ont pas joué au football pour moi. Parce que ils n'ont pas joué au football. Ils n'ont pas joué au football, ils ont joué au nul. Au nul, au nul, neɣ peut-être la victoire, kan akka ɛla zzher, akken qqaren akken. Voilà. C'est une occasion, évidemment, voilà. C'est une penalty marquante, c'est... Ils n'ont pas raté. Voilà. C'est ça, des fois ça arrive, hein, on n'est pas à l'abri, voilà, il faut s'attendre à tout moment à l'adversaire, hein. Absolument, absolument. Et nekkini, en tout cas, j'ai de l'espoir i cette équipe. Ah, bah, très bien. Ilaq ad nefk la chance i les jeunes-agi, lḥaṣul la politique ara xedmen, vraiment, c'est une très bonne chose. Nekkni daɣen en tant que, ilaq ad nɛiwen, de manière JSK ad d-tuɣal s amkan-is. Inchallah. Tanemmirt-ik. Ayen yessefraḥen. U bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, la prochaine, j'aurai l'occasion ad nehḍer aṭas. Inchallah, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, siwel-d wexxar. Inchallah, ilaq les supporters ad ilin kan derrière. Oui. Kan twali lxedma tella, xeddmen, d ayen yessefraḥen, c'est des jeunes xeddmen. Oui. Inchallah, on aura une très bonne équipe pour l'année prochaine, dinna nehḍer ɣef les titres, nehḍer ɣef wayen nniḍen. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Ḥamid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi tefkiḍ l'occasion-agi. Uc tanemmirt-ik, ayen akka txeddmeḍ akk. Ah, merci. Afud igerrzen. Ah, merci. Lḥaṣul, sami akk les supporters n JSK, ilaq ad ini teftiḍ d ayagi. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Yak ttsellim akk ɣef Leqbayel-nneɣ dinna, les supporters n JSK dinna i Montréal. Voilà. Ouais, bien sûr, dagi yella aṭas i tt-iṭṭafaren dagi. Ouais, oui. Ad nsellem fell-asen akkit, ma sellen-aɣ-id, ma tabaɛen-d l'émission. Voilà. Ok, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merḥba s sslam-ik. Tanemmirt-ik. À la semaine prochaine. Ṣaḥa. Slama. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Aniwa? Meqqran si Wehran, ur k-ttselleɣ ara. Meqqran si Wehran, ur yi-d-tselleḍ ara? Allô? Allô? Ur yi-d-tselleḍ ara akkagi? Ça va? Tselleḍ-iyi-d akkagi? C'est bon? Ad k-selleɣ, ih. Ah, bah, très bien. Amek i tettiliḍ a Meqqran, ça va? Ça va, wallah, labas, i kenwi, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ad d-iniɣ, ad d-hedreɣ ɣef lmatch-nni n Ɛin Mlila. Oui, oui, ih. Amek? Twalaḍ taswit? Akken mazal yettlɛab uccen-nni, jamais nerbeḥ akk. Amek? Uccen-nni aberkan n Nigeria. Non, ur qqar ara akkagi. C'est un grand joueur, là. Aṭas, aṭas, a wlidi, d ajewwar winna. Non, non, xaṭi, ça arrive. Lɣerbi-nni xir, netta ur s-yefki ara la chance seg tazwara. Ah, kif kif akk, yecba-d Rebbi, yetteffeɣ-iten leɛqel imi ara awḍen ar unnar. C'est tout, hein. Ah, lbaṭel iruḥ. Hadi hiya. Ah, bac ara txedmeḍ tura d widak i sɛan, ah. Sɛan ma xir, wala xas ay la chance i tuṭṭaḥ-nni. Dayen, yefka-yas xilla, xilla n lweqt i s-imudd ulac. Non, au contraire. Acu mazal yeḍmeɛ as-d-imudd winna? Aṭas i yelɛeb, ulac, ulac. Wallah, akka i twalaḍ, yeɛni, mi nekkni nettwali-t dakini, imi ara yelɛeb, imi ara yelɛeb. Si les joueurs i t-yettɛassan. Condition physique, ma d tazzla fell-as. Mi ttɛassan-t sin les joueurs. Mi clic neɣ ak-imark. Asma. Dima yenna-yak, lleɛb d rrbeḥ, d les buts. Oui. Marquer un but, ma yehwa-yak keččini. Ma yehwa-yak keččini, taruka tedribliḍ akk. Ah, yenna-yak le football, Dumas yenna-yak le football, c'est les buts. Même Xalef Meḥyeddin, asmi la ǧa Bujat yeqqar-d awal-agi. Ah oui, ma ulac les buts, ulac le football. Oui. Bien sûr, un joueur marocain, tiselɛab, ɛlama tiselɛab, as-yettak les chances. Yefka-yas fug llazem. Ah, fa tura iɛeddi lecɣal. Dayen, dayen, acu, xlaṣ, ur d-imudd ara, d-imudd ara, ma ɛendek ma d-irbiḥ. Win i ccɣel. La chance i les jeunes, iṭuṭaḥen, Mɛa netta iḥemmel les jeunes, yettak la chance i les jeunes, imudd la chance i les jeunes. Anwa les jeunes, anwa ara t-iremplaci? Walakin contre kulci, ar ddunit akk. Wallah. Wala tella cwiya, piston-nni cwiya, yesɛa la technique cwiya meqqar. Baqi wala ulac akk. Oui, enfin. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi, Dda Muḥ? Nekkini la xaṭi, nekk la ttwaliɣ, nekkni nettwali-t daki, nettwali-t zdat-neɣ akk ya akkagi mi ara ileɛɛeb, yettmobilizi deux joueurs de l'équipe adverse. Hein? Il mobilise deux joueurs de l'équipe adverse. C'est normal, ad awin match-nni wid-in. Amek? Neɣ l'équipe adverse, Ɛin Mlila, usan-d ad awin match-nni, leɛben ar deffir. Ih, mais učči, mi ara s-zzin deux joueurs, ur yezmir ara akk ad iḥerrek. Mais normalement, imi ara, eǧǧ-iyi-k tfehmeḍ. Un attaquant, ilaq ad imarki, mais eǧǧ-iyi-k, uɣal akken ar deffir, din ara d-yexdem, ad d-yawi penalty, ad d-yawi. Ulac, yeṣliḥ ara. Eǧǧ-iyi-k. Ma d-attaquer les joueurs, d lɛali, ad d-yawi penalty. Oui, oui. Tura kun yessen ad igarda ballon, ad idribli. Ad t-kassin, ad d-yawi penalty. Ulac, ma k-d-iniɣ ulac, ulac. Wallah ma tesɛam acu ad teṭṭfem deg-s, nekk aql-i nniɣ-ak-tt-id. Maɛlic. Football, seg wasmi, seg National deux tabaɛ JSK. Maɛlic, ad nwali, ad nwali ar zdat. Ḥaǧa yeṣliḥen ara, teṣliḥ ara. Ad nwali ar zdat, ma nwali nettawi-d les buts, ad k-ten-id-smektiɣ. Akka a Meqqran. Ncallah, mada biya, mada biya ad ibeddel. Mi wastawa, akken neqqar nekkni s Leqbayel, imɣi n ṣṣaba meɛqul. Voilà. Teddu tmurt i d-ismuqul. D awal lɛali. Eh ben, d acu ara d-ternuḍ nniḍen? D acu ara d-ternuḍ nniḍen? Qrib ad awḍent 5 dqayeq. Nexdem 5 dqayeq d la limite. Ncallah, ṣṣeḥḥa d lehna, ad k-iwefeq Rebbi, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Akken ad teqqimeḍ dayma ad txedmeḍ, monsieur, akken ad takeḍ d ajdid, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci a Meqqran. Ttsellim akk ɣef Leqbayel-nneɣ i Wehran, wid iḥemmlen akk la JSK. Voilà. Ayt wa ḥemmlen mliḥ JSK, on y va, ad k-iɛawen Rebbi lḥaṣul. Ṣaḥa, ajmaɛin. Ṣaḥa. Tmenya u lehna, ncallah. Ruḥ d, ruḥ d, ruḥ ɛla xir. Ṣaḥa, merci, tanemmirt. Yesselmek. Allô, allô, anwi i d-issawlen? Anwi i d-issawlen? Dagi Ṭareq si Tizi Raced. Ṭareq si Tizi Raced, amek i tettilim i Tizi Raced a Ṭareq? Ça va, alḥemdulillah, aql-aɣ nehlek ciṭuḥ. Wallah. Meɛna ala ɣef lmatch-agi n JSK iɛeddan akka, C'est pas ça, hein? C'est pas ça, yernu terna-yaɣ tkemmel-aɣ l'USMA terbeḥ. l'USMA ilaq ad ten-ntabaɛ, acu ma nxelq ara si Tizi Uzzu akken ilaq. Ad txelleṣ d tili, maɛlic. Voilà, ad ten-ndubli dagi, mbeɛd bqa ɛla xir. Ilaq lmatch-agi n Paradis, ciṭuḥ d irgazen, mliḥ, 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 ad d-awi 3 points. Ncallah. Ncallah, ncallah, ad d-rebḥen. Awa d-rebḥen. Wass-nni Crif Mellal ad ikemmel deg ubrid-is, yelha ubrid-agi i ɣ-d-yewwi. Nefreḥ. Les points de la coupe, la super coupe, les supporters. Oui. Nṭef-d deg ulifaṭ-agi, nefreḥ yis. Ncallah nefreḥ di championnat. Ah bah, c'est très bien. Merci à toi. Voilà. Voilà, ncallah kan ad kemmlen deg ubrid-nsen, dagi nkemmel, dagi. Ncallah. Mais diɣen ilaq imferǧen, ilaq ara ttḍeggiren les fumigènes-nni ar le stade. Tura dɣa, meqqar kan les joueurs, les supporters n JSK. Yelzem lḥal xelḍen. Xelḍen-d, mais Aql-aɣ di Tizi Uzzu, bien, nettruḥu kul match nettruḥu yas, oui, nferreḥ yas, jamais nxeddem des dégâts, des dégâts, nexṣer, yella newwet lku. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ticki berra, ticki berra ur tezmireḍ ara ad tkontroliḍ. Berra ur tezmireḍ ara ad tkontroliḍ les spectateurs. Mais dakini, déjà, nekkni nxemmem, nnas lukan lmatch-agi n Paradis, lukan suspendin, zemren ad ruḥen supporters Muludiyya, qqimen yid-neɣ, ad nehni. Oui, yezmer lḥal. Suspendin akked Muludiyya. Oui, oui, oui. Enfin. L'essentiel, enfin, i leṣlaḥ, imahat i leṣlaḥ. Leṣlaḥ, justement, ur ẓriɣ d acu ay yilin. Voilà, ur ẓriɣ d acu. L'essentiel, d'égaliser. Nekk ɣriɣ, sɛiɣ taḥanut, ɣriɣ lḥanut. Ad xemmeṛ kan akken ya. Slama. Ah, bah, très bien. Ncallah tefreḥ aseggas-agi. Ncallah, ncallah. Azul a Meḥmud. Azul, lɛeslama-k a Meḥmud. Amek i tettiliḍ? Ça va? Allah, ça va, Dda Muḥend Saɛid, akken ça va dinna. Ça va, amek, adfel yekkes seg iberdan neɣ mazal ɣur-wen? Adfel iḥbes ussan-agi, mi yella cwiya usemmiḍ a Dda Muḥend Saɛid. Ah, d'accord. Asemmiḍ kan. Montréal, yak, Montréal, la ville akk ya neɣ la périphérie telliḍ? Ala, deg Montréal ville a Dda Muḥend Saɛid. Ah, ben, ɛeslama-k. Amek, d acu ara yi-d-teḥkuḍ ass-akini? Akka, ass-agi a Dda Muḥend Saɛid, snat tikti, yiwet i les supporters, yiwet i la direction. Ruḥ, ini-tent-id, mreḥba. Tizwara, les supporters, ki d-nniɣ akka, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad ṭṭemɛen aṭas. Oui, oui. Il faut pas mettre la pression aux joueurs. Parce que là, si on fait la pression pour avoir le championnat, ils vont lâcher. Oui, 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 oui. Donc, ilaq ad tekkes la pression, ils vont jouer match par match. Oui. Après, les résultats de semaine, xaṭer ma txedmeḍ la pression, c'est ilaq championnat, ilaq championnat. Ilaq ad teṭṭalbeḍ l'équipe qui est premier. Ilaq ad teṭṭalbeḍ daɣen les équipes qui sont derrière vous, troisième, quatrième. Oui, oui. Faut faire attention. Parce que zeɛma, ma rebḥent akk les équipes-nni, zeɛma ad classent deuxième, ayen. Ilaq ad leɛben football, ad tɛelmen le football, la tactique, la technique, c'est ça. Exactement, Dda Muḥend Saɛid. Il faut se concentrer sur le rectangle vert. Oui. Ad ttawin les buts lɛali. Xaṭer c'est une équipe. Oui. Naɛam, Dda Muḥend Saɛid. Nniɣ-ak ad ttawin les buts icebḥen, voilà, nlɛeb du beau football. Faut pas mettre la pression. Xaṭer quoi, c'est la pression, mais voilà, xaṭer l'objectif, il est, voilà l'objectif là. Donc, le maintien, on l'a sauvé. Absolument. Avec 36 points, dayen. Dayen. Et donc, là, ils vont jouer pour le podium, mais il faut gérer match par match. Faut pas mettre la pression. Ah, c'est de bons conseils d lɛali. Et la direction, déjà, ad sen-tiniḍ, d acu tebɣiḍ ad sen-tiniḍ i la direction n la JSK? Uqbel kan la direction, daɣen les supporters, ilaq ad ḥebsen nitni les fumigènes-nni sur le terrain, Dda Muḥend Saɛid. Oui, d lmaḍerra i d-ttawin, ur ilaq ara. Oui, oui. Ilaq ad ruḥen, xedmen fair play, ma terbeḥ neɣ ma texṣer la JSK. Absolument. Donc, awal lɛali. Supporters la JSK jusqu'à la dernière minute. Faut pas que se décourage. Ma texṣer première mi-temps 1-0, après décourager, naynas. Oui. C'est ça le football. Se joue à 90 minutes. C'est-à-dire une passion responsable. Oui. Xaṭer nitni ṣṣeḥ. Twala timiz-nni n Ɛin Mlila, ulac les supporters, tesɛa kan goal match-nni. D awal lɛali. Oui, oui. Pour la direction, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad jjen cwiya iman-nsen les plateaux. Oui, oui. La semaine passée, ils ont gaspillé beaucoup de temps avec les plateaux. Oui, oui. Un joueur, après l'entraîneur. Et après, il y a le bilan, mais il faut que championnat, on doit mettre la ligne. Absolument. D awal lɛali. Tura qqaren-ak c'est un grand, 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 cufan-as bzaf aqendur, après, tfehmeḍ. Ça joue sur le moral. Absolument. Oui, oui. Laissez les joueurs, l'entraîneur, comme ça, 25. Après la fin de saison, on va faire un bilan. Absolument. Absolument. C'est ça. J'espère que le match ne va pas influencer le moral des joueurs. Voilà. Mazal aṭas n temliliyin, mazal 11 n temliliyin, ncallah, ad nɛebben kan. Ncallah. Faut pas résultat. Tanemmirt. Appliquer un bon jeu. Ncallah, les résultats ki d-nɛedda Muḥend Saɛid ad d-asen iman-nsen. Awi tanemmirt tameqqrant a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt, tanemmirt a Meḥmud. Merci mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid. Ruḥ i lehna. Ṣaḥa. Tamam. Tadwilt uzekka, tadwilt iswi JSK, ma tebɣam ad d-tawi ɣef la programmation n la Ligue de football professionnel. Ad d-tawi ladɣa ɣef le huis clos-nni iwumi xedmen i l'USMA, imeckuken, u d ayen i d-ibeggen lɣiḍ-is, ɛla ḥsab n uɣmis n compétition, uselway n la JSK, Crif Mellal. D acu kan, neḍmeɛ deg-wen ad d-tefkem ṛṛay-nwen mebla ma tesxedmem yir awal, neɣ ayen umi qqaren s tefransist les propos diffamatoires. Neḍmeɛ diɣen ur tettɛeṭṭilem ara ad d-tawim ṛṛay-nwen gar 5 ar 6 dqayeq. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.